हाँ जी, ਵੈਲਕਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਦਾ ਨਰਸਿੰਗ ਕਰੀਅਰ ਚੈਨਲ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਸੋ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ ਦਾ ਜੋ ਐਗਜ਼ਾਮ ਹੋਇਆ ਸੀ ਪ੍ਰੀਵੀਅਸ ਉਹੀ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ। ਪਾਰਟ 4 ਆ ਇਹ। ਪਾਰਟ 3 ਆਪਾਂ 3 ਤੱਕ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀ ਅਤੇ ਪਾਰਟ 4 ਕਰਾਂਗੇ ਅੱਜ। ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੀਵੀਅਸ ਐਗਜ਼ਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ MCQ ਆਈ ਸੀ ਉਹ ਦੁਬਾਰਾ ਰਿਪੀਟ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ। ਸੋ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇ ਨਾਲ। When teaching about dietary control of gout, so the nurse evaluate that the dietary teaching is understood when the client status I will avoid eating. So की avoid करूँगा इन्ना चो client eggs, shellfish, fried poultry, cottage cheese. So the right answer is shellfish avoid ਕੀਤੀ ਜਾਊਗੀ ਕਿਉਂਕਿ ਸ਼ੈਲਫਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾफ़ी ज़्यादा ਕਾਰਬੋਹਾਈਡਰੇਟਸ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਸੋ B ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਂਸਰ। ਨੈਕਸਟ ਹੈਗਾ ਕੁਐਸਚਨ ਨੰਬਰ 2। ਡਿਊਰਿੰਗ ਐਨ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦ ਫੀਮੇਲ ਕਲਾਇੰਟਸ ਸਾਈਕੈਟ੍ਰਿਕ ਨਰਸ ਇਨ ਮੈਂਟਲ ਹੈਲਥ ਕਲੀਨਿਕ sometimes I feel like life is not worth living, so I'm going to kill myself. Which intervention should the nurse implement? Select all that apply. So options ne place the client on one-to-one supervision, B ask the client whether she has plan, and assess the client support system. Next D make no suicide contract with the client. ਸੋ ਇਹ ਆਪਸ਼ਨਸ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਸਹੀ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਸੋ ਇੱਕ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਆ ਸਾਈਕੈਟ੍ਰਿਕ ਦਾ, ਫੀਮੇਲ ਕਲਾਇੰਟ ਆ, ਮੈਂਟਲ ਹੈਲਥ ਕਲੀਨਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸ ਰਹੀ ਆ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਕਦੇ ਕਦੇ ਲੱਗਦਾ ਆਈ ਫੀਲ ਲਾਈਕ ਲਾਈਫ ਇਜ਼ ਨੋਟ ਵਰਥ ਲਿਵਿੰਗ ਅ ਲਾਈਫ। ਸੋ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਿਲ ਕਰ ਲਾਂ। ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਨਰਸ ਦੀ ਕੀ ਇੰਟਰਵੈਂਸ਼ਨ ਬਣੂਗੀ? ਆਸਕ ਦਾ ਕਲਾਇੰਟ ਵੈਦਰ ਸ਼ੀ ਹੈਜ਼ ਪਲਾਨ ਕਰੂਗੀ ਨਰਸ, ਅਸੈਸ ਕਰੂਗੀ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਹੈਗੀ ਆ, ਫੈਮਿਲੀ ਸਪੋਰਟ ਵੀ ਸਪੋਰਟ ਕਰੂਗੀ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੁਛ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ। ਅਤੇ ਮੇਕ ਨੋ ਸੁਸਾਈਡ ਕੰਟਰੈਕਟ ਵਿਦ ਦਾ ਕਲਾਇੰਟ, ਕਹੂਗੀ ਵੀ ਨੋ ਸੁਸਾਈਡ ਕਰਨਾ ਵਾ, ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰੀਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਮੀਨਸ ਇੱਕ ਨਰਸ ਦੀ ਇੰਟਰਵੈਂਸ਼ਨ ਬਣੂ, ਉਹਨੂੰ ਸਮਝਾਊਗੀ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਉਹਦੀ ਨੈਗੇਟਿਵ ਫੀਲਿੰਗਸ ਨੇ ਉਹ ਅਵੋਇਡ ਹੋ ਸਕਣ। ਸੋ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਕੀ ਹੋ ਜਾਊਗਾ? B C D। ਆਪਸ਼ਨ C ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ। ਕੁਐਸਚਨ ਨੰਬਰ 3 ਹੈਗਾ ਆ ਕਲਾਇੰਟ ਡਾਇਗਨੋਸਡ ਵਿਦ ਸਕੀਜ਼ੋਫਰੇਨੀਆ is experiencing anhedonia. So which nursing diagnosis address concern regarding this client problem? So options ne disturbed sensory perception, disturbed thought process, risk for suicide, impaired verbal communication. So risk for suicide is the right answer. Next हैगा 4th, a nurse is planning to use a newborn foot. Nurse is planning to use newborn foot to obtain blood from the required newborn metabolic testing. So what part of foot is best to use? Puncture, big toe, foot pad, inner sole, outer heel. So outer heel is the right answer ਕਿਉਂਕਿ outer heel ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ज़्यादा ईजी रहूगा तो वेन्स ने जड़ियाँ वो प्रॉपर विजुलाइजेशन होणगियाँ। सो D इज़ द राइट आंसर। 5th, in assessing child thyroid status, which of the following assessment finding should be documented as a subjective finding? सो subjective finding ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਆਪ ਆਪਦੀ ਆ ਕੇ ਦੱਸੇ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫੀਲ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਓਬਜੈਕਟਿਵ ਫਾਈਂਡਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਣਾ ਪਵੇ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਅਸੈਸ ਕਰਨੀ ਪਵੇ ਕੰਡੀਸ਼ਨ, ਡੈਟ ਇਜ਼ ਅ ਓਬਜੈਕਟਿਵ ਫਾਈਂਡਿੰਗ। ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਸ਼ਨਸ ਨੇ A ਫਟੀਕ, B ਵੇਟ ਲੋਸ, C ਹਾਈਪਰਟੈਂਸ਼ਨ, D ਟੈਕੀਕਾਰਡੀਆ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਫਟੀਕ ਆ ਕੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਫਟੀਕ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੈ, ਥਕਾਵਟ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੈ। ਸੋ ਡੈਟ ਇਜ਼ ਅ ਸਬਜੈਕਟਿਵ ਫਾਈਂਡਿੰਗ। ਨੈਕਸਟ ਵੇਟ ਲੋਸ ਵੀ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਵੀ ਪਿਛਲੇ ਮਹੀਨੇ ਇੰਨਾ ਸੀ ਅਤੇ ਹੁਣ ਇੰਨਾ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਹਾਈਪਰਟੈਂਸ਼ਨ ਅਤੇ ਟੈਕੀਕਾਰਡੀਆ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਨਰਸ ਜਾਂ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ ਵਰਕਰ ਹੀ ਅਸੈਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਸੋ ਇਹ ਫਿਰ ਓਬਜੈਕਟਿਵ ਫਾਈਂਡਿੰਗ ਆ ਸਕਦੀ ਆ, ਡੈਟ ਇਜ਼ ਅ ਓਬਜੈਕਟਿਵ ਫਾਈਂਡਿੰਗ।
So A is the right answer. Next हैगा question number 6. Which of the following will be abnormal in child with the diagnosis of hemophilia? So hemophilia ਕੀ ਹੁੰਦਾ? It is the X-linked disorder. ਸੋ ਇਹਦੀਆਂ 2 ਟਾਈਪਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਹੈਮੋਫੀਲੀਆ A ਅਤੇ ਹੈਮੋਫੀਲੀਆ B। ਜਿਹੜਾ ਹੈਮੋਫੀਲੀਆ A ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਕਲਾਸਿਕ ਹੈਮੋਫੀਲੀਆ ਹੁੰਦਾ। ਸੋ ਇਹ ਕਾਹਦੀ ਡੈਫੀਸ਼ੀਐਂਸੀ ਕਰਕੇ ਹੁੰਦਾ? ਫੈਕਟਰ 8 ਦੀ ਡੈਫੀਸ਼ੀਐਂਸੀ ਕਰਕੇ। ਜਿਹੜਾ ਹੈਮੋਫੀਲੀਆ B ਹੁੰਦਾ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਡਿਸੀਜ਼ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਫੈਕਟਰ 9 ਦੀ ਡੈਫੀਸ਼ੀਐਂਸੀ ਕਰਕੇ। ਸੋ ਕਲੌਟਿੰਗ ਫੈਕਟਰ ਦੀ ਡੈਫੀਸ਼ੀਐਂਸੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਹੀਮੋਫੀਲੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸੋ ਡੈਟ ਇਜ਼ ਆ ਨੋਨ ਐਜ਼ ਹੀਮੋਫੀਲੀਆ। ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਆਨਸਰ ਕੀ ਹੋਊਗਾ? ਪਾਰਸ਼ੀਅਲ ਥ੍ਰੋਮਬੋਪਲਾਸਟਿਨ ਟਾਈਮ, ਪਾਰਸ਼ੀਅਲ ਥ੍ਰੋਮਬੋਪਲਾਸਟਿਕ ਟਾਈਮ। ਸੋ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ D is the right answer. 7th, leading cause of diarrheal disease in childhood is which of the following? So diarrheal disease ਆ childhood ਤੋਂ, ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕੀ ਹੋ? A enterotoxigenic sterile cells, B salmonella, C rotavirus, D campylobacter jejuni. So this is very easy question. in rotavirus ਹੋਊਗਾ ਜਦੋਂ ਡਾਇਰੀਆ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਚਿਲਡਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤਾਂ ਰੋਟਾਵਾਇਰਸ ਕਰਕੇ ਹੁੰਦਾ। ਆਪਸ਼ਨ C is the right answer. ਨੈਕਸਟ ਹੈਗਾ 8th, which of the following classification of medications would be most often used for client with schizophrenia? ਸੋ schizophrenia ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਈਕੋਟਿਕ ਡਿਸਆਰਡਰ ਹੁੰਦਾ। ਸਕੀਜ਼ੋਫਰੇਨੀਆ ਸਾਈਕੋਟਿਕ ਡਿਸਆਰਡਰ ਆ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇਹ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਬਣਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ। ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਈਕੈਟਿਕ ਡਿਸਆਰਡਰ ਆ ਉਹਦਾ ਸੈਕਿੰਡ ਨਾਮ ਆ ਜਿਹੜਾ ਨਿਊਰੋਲੈਪਟਿਕਸ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ। ਸੋ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਈਕੋਟਿਕ ਡਰੱਗਸ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਸੋ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਂਟੀਸਾਈਕੋਟਿਕਸ ਡਰੱਗਸ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਜਿਹੜੇ ਸਾਈਕੋਟਿਕ ਡਿਸਆਰਡਰ ਦੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਂਟੀਸਾਈਕੋਟਿਕ ਡਿਸਆਰਡਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਨਿਊਰੋਲੈਪਟਿਵ ਆ ਇਹ ਵੀ ਐਂਟੀਸਾਈਕੋਟਿਕਸ ਡਰੱਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਵਾ। ਸੋ ਅਨਦਰ ਨੇਮ ਆਫ ਐਂਟੀਸਾਈਕੋਟਿਕ ਡਰੱਗਸ ਆਰ ਨਿਊਰੋਲੈਪਟਿਕਸ। ਸੋ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ B is the right answer. 9th, a client with acute phase of Gullian Barre syndrome is admitted with weakness and numbness of the lower extremities along with continual pain at night. So what is the nurse priority for the diagnosis? A, fear related to uncertain outcome and seriousness of the problem. Acute pain related to paresthesia, muscle aches and cramps. Impaired spontaneous ventilation related to progression of the disease. Yes, ventilation related to progression of the disease because it feel weakness and numbness of lower extremities. So that's the right answer is option number C. Option D is not included. So impaired spontaneous ventilation related to progression of disease. Option C is the right answer. 10th हैगा a client with diagnosis of acute coronary syndrome is on cardiac monitor. The nurse interpret monitor rhythm to be ventricular tachycardia rate of 150 beats per minute. So client is awake and coherent and oxygen is being administered at 6 liter per minute via nasal cannula. So what is nurse priority? Immediately defibrillate, administer lidocaine, intravenous push, initiate transient pacing, administer adenosine IV push. So no. So option B ही करांगे क्योंकि administer lidocaine intravenous push करांगे ताकि ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਪਰ ਆਕਸੀਜਨ ਫਲੋ ਆ ਜਾ ਸਕੇ ਅਤੇ ਟੈਕੀਕਾਰਡੀਆ ਲੋ ਹੋ ਸਕੇ। 11th, a nurse was called to see a patient with noisy breathing. She suspected laryngospasm with stridor and occur commonly with hyperkalemia, hypercalcemia, hypokalemia and hypocalcemia. So the right answer is hypocalcemia. 11th, if 1000 ml is to be infused over 8 hours, drop factor of IV set is 10 drops per minute, then IV infusion rate would be 21 drops.
सो द राइट आंसर इज़ ऑप्शन नंबर सी। सो ये तुसी फॉर्मूला यूज़ कर लेना। Next question 13. A newly admitted client is diagnosed with post-traumatic stress disorder. Which behavior symptom would the nurse accept to assess? So post-traumatic stress disorder. So which behavior symptom nurse assess? Detachment or estrangement from others. Next, intensive fear, helpless and horror. And diminished participation in significant activities. ਰੀਕਰੈਂਟ ਡਿਸਟਰੈਸਿੰਗ ਫਲੈਸ਼ਬੈਕ ਹੋਊਗਾ। ਪੋਸਟ ਟਰਾਮੈਟਿਕ ਸਟ੍ਰੈਸ ਡਿਸਆਰਡਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਲੈਸ਼ਬੈਕਸ ਮੈਮਰੀ ਹੋਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਸੋ ਦ ਰਾਈਟ ਆਂਸਰ ਇਜ਼ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਡੀ। 14th, the physician has ordered pyrazinamide for a client with tuberculosis. The client should tell the client is schedule, frequent eye exam, accept radicalization, accept dizziness and ringing in his ears, increase his fluid intake. So in the condition of tuberculosis and in the medicine pyrazinamide, so increase his fluid intake. So our right answer is option number D. Next, move to 15th. The proportion of cases of specified disease or condition which fatal with in a specified time is called morbidity rate, case fatality rate, proportionate mortality, death rate. So the right answer is case fatality rate. Option B is the correct option. ਸੋ ਇਹ ਕੁਐਸਚਨ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਰਹਿ ਗਏ ਸੀਗੇ ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ ਦਾ ਜੋ ਐਗਜ਼ਾਮ ਹੋਇਆ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਸੀਗੇ। ਸੋ ਕਾਫੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਨੇ। ਨੈਕਸਟ ਆਪਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ MCQ ਦੀਆਂ ਵੀਡੀਓ ਕਰਾਂਗੇ ਐਨਕਲੈਕਸ ਬੁੱਕ ਤੋਂ। ਸੋ ਕਾਫੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਪ੍ਰਾਇਓਰਿਟੀ ਵਾਈਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਐਗਜ਼ਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਸੋ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਐਂਡ ਤੱਕ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖਿਆ ਕਰੋ ਅਤੇ ਜਿਹਨੇ ਵੀ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਪਲੀਜ਼ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਦਿਆ ਕਰੋ। ਅਤੇ ਓਕੇ, ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਨੈਕਸਟ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ।